Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini perjalanan menuju pulang ya, karena saya sudah selesai ambil obat dan selesai periksa dokter. Dan ini aku kasih lihat ya, pas aku datang nunggu antrian itu masih nomor 4, terus tak tunggu lagi nomor 8, terus sampai rumah saya makan ya. Maaf saya nggak puasa karena saya lagi sakit. Ini saya lagi makan ya, saya punyanya ini makanan yang kemarin, tapi yang hari ini saya juga masak itu sambal terong karena sebentar lagi saya mau makan obat ya Besti. Besti, semoga kalian selalu dalam lindungan Allah dimanapun kalian berada ya Besti. Jangan lupa selalu jaga kesehatan, ini cuacanya sedang tidak stabil. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.